Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд Кавказ стӕлф РФ-ы разамонӕг Хасан Тимижевимӕ, стӕй дзуапдӕттӕг ведомствоты ӕмӕ куыстуӕтты минӕвӕрттимӕ. Ӕрдзырдтой курорт Мамысоны арӕзтады фарстатыл. Кавказ стӕлф РФ-ы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ фидӕны курортӕн йӕ фыццаг къӕпхӕны арӕзтад нысангонд ӕрцыд. Уырдӕм хауынц дыууӕ рӕтӕнвӕндаджы ӕмӕ фӕндӕгты 15 километры. Проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ сты цӕттӕ. Сбӕрӕг кодтой куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕджы дӕр. Арӕзтадон куыстытӕ райдайдзысты ацы азы апрелы. Регионы разамонӕг фӕнысан кодта, инвестортӕй уӕлдай ма курорт цымыдис кӕй кӕны егъау бизнесы минӕвӕртты дӕр. Ныридӕгӕн кусынц арӕзтады дыккаг ӕмӕ иннӕ къӕпхӕнты мастер-плантыл. 2005 азмӕ фӕнд кӕнынц фӕфылдӕр кӕнын курортӕн йӕ фӕндӕгты дӕргъ 41 километры онг. Рӕтӕнвӕндӕгтыл ма бафтдзӕн фондз. Ӕдӕппӕтӕй 2030 азмӕ проектмӕ гӕсгӕ ам арӕзт ӕрцӕудзӕн трассӕйы 73 километры. Фыццаг азты курорты уыдзӕн 100 000 адӕймагӕй фылдӕр суазӕг кӕныны фадат. 2030 азӕй та туристты бӕрц фӕфылдӕр уыдзӕн афӕдзмӕ 700 000 адӕймаджы онг.